I've got to dream about something. I need to dream about something. Je me remets pas du départ de Julien. Tout me rappelle son absence, elle reprend la boîte dans ces conditions. Mais j'y arrive pas. C'est toi qui avais raison. Je suis désolé. Puis moi, de mon côté, j'avoue que j'en ai rajouté, mais bon, je te comprenais plus, c'est vrai. Non, mais au contraire, t'as bien fait de réagir. Au moins, ça m'a permis de prendre conscience que je perdais complètement pied. Alors maintenant, j'ai compris une chose. Il faut que je lâche Elle Cosmétique. Voilà. Mais c'est pas à moi de reprendre derrière mon fils. C'est pas bon pour l'entreprise, c'est pas bon pour les salariés, c'est pas bon pour moi. Enfin, tu te rends compte que j'ai failli bousiller la vie d'un type face... Non, on parle plus de ça, d'accord. Alors pour lui, qu'est-ce que t'as décidé finalement? Eh ben, je l'ai réembauché. Il a repris son poste aujourd'hui. Ah bon? On s'est vu, on a discuté et puis on s'est mis d'accord. C'est bien. Alors maintenant, il faut que j'organise ma sortie. Alors tu sais quoi, je ne suis peut-être pas un chef d'entreprise comme tu m'as dit, mais bon. Non, mais si tu me disais exactement ce qu'il faut faire, je serais là pour toi. Oui, bah c'est facile de dire ça maintenant. À la moindre embrouille, tu pars dormir une semaine chez ton copain. Tu m'as laissé tomber comme une vieille chaussette. T'es bien fait. Non, tu m'as abandonné. Je te reconnaissais plus, franchement. Je t'ai complètement paumé. C'est mon caractère de cochon buté qui déteint sur toi. Oui, excuse-moi, mais le cochon buté, j'ai encore un peu de marge quand même. Non, pas tant que ça. T'as un joli potentiel. Comment? Bonsoir. Bonsoir. Ça va, mon petit chat? Bien. Et vous, là? Mieux, on dirait, non? Bonjour. Ah, merde.